Mais o jaɓaali. O dogi direct. Ça n'a pas de sens. Sens alaa e ɗum ɗon. Si o yii ma, o annditaali ma, o dogi, sûrement il y a un problème. Ɗum ɗo, ɗum ɗo, c'est que le problème est que mi anndaa tawi woni mentalement jiwo on, si elle est normale quoi. Elle est normale. Voilà, elle est On problème fof so on alaa haray. On ɗon sa yii tun o waɗi ɗum ɗon, sûrement a nannditan mo e goɗɗo waɗunooɗo mo goɗɗum. A faami? Anndi ɗum ɗon kadi no heɓa goɗɗo, yiya ɗo goɗɗo vraiment, o nannditana ma e waɗunooɗo ma piiru bonu. Mi tappi mo, o annditi lan hara ko ɗum o dogani. Non, mawɗo. Parce que min mo haɓɓi lan ni, min la fille, elle n'est pas en vie. Mawɗo, voilà ce qu'on va faire. A faami? Comme toujours, sois patient, mawɗo. Mais ko ma itta fii o debbo ka hakkille ma taw. Ittu ɗum ka hakkille ma, mawɗo. C'est possible. Ɓay nan fenani quoi. Ko ka ɓernde am, ɓay nan fenu. Ko ka ɓernde am. Anndi jooni, ɓay tun Alla waɗi jooni ɗum ɗo wonanii ma souci, woni problème. Min ko mi faala, ko en yaltu jooni en fof ɗaɓɓiten mo. Je peux pas te laisser dans cet état-là. A faami? Yalten jooni ɗaɓɓiten mo. A faami? No watten, itta hoore ma e o itta ɗo maa ɗo. Sinon, mawɗo. Accu fii Alla waɗugol hoore ma souci fii ɗum ɗo. Mi jejjii ma. Hannde la galère nene. Hannde mi alaa mbuuɗi few, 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 few. Ɓeema men fof no jiiɓi. Awa, a heɓay mbuuɗi. Ko non haaliranton lan? Hannde ɓay ko a yaaye am. Nene, ko ni haaliranton lan? Si mi haaliranii ma ni, ko ɗum waawanɗaa lan? Ay, foy ɓay ko nena. Min ni nene yo. Min, Sadio no woniran lan ni, ɗum no yurmude lan nene. Ndaare juuɗe makko ɗen. Ko lan ni dobo dobo naade. Ko yurmi ya, ndaaren état makko on. Naɓen mo ka laptaani. Hara o hakkiraali wonno. Awa Sadio yurmi. Jooni non ɓay ko min woni yurminaa Sadio non. Naa ɗum de. E ko ɗum ɗum ɗon misi. Jooni neene, min mi yurmaama Sadio, naɓen mo ka labtaani. Ɓay onon on yurmetaake, ko on criminel de guerre. Ko ɗum ɗum firi. Wonaa ɗum, astafurlah. E, awa, a wolnaali lan ɗum haa hannde. A yi'ii le, hiɗa anndi, hiɗa faami. Si hewtirii non, a wowlirii non, yaadi ko min wiiɗaa ɗum. Mi nanii, mi jaɓii. Ko wiiɗaa mi criminel de guerre. Ko wiiɗaa mi criminel Congo e mi jaɓii. Juuɗe makko ɗen fof lanni dobo dobo naal. Ɗum no luuɓi nder ga. Ma sonja en so naɓaama ko laptaani kadi. Ɗum ɗon fof na en lagoy. Ko ko wiiɗaa mi min ko mi criminel de guerre kon. Ko ɗon on taw. Onon. Nene min nan ko on criminel. Pellet. Haala ma kan ko ɗum wii. A nanaali ɗa haawoo lan kadi. Awa yaafe. Ko ɗum haawantoɗaa mi wasi ko en gore. A ar aduna yiiduɗaa mi, min e neene, baaba o ko men neene gooto. A ar aduna yiiɗaa o aduna. Ɓay ɗa hecci o. Kaa ko kanko hecci ma, kaa ko an hecci mo. Ko an hecci mo? Goonga ma. Ɓay o gollante ko goonga ma. Neene, on anndi min ko woni lan maapinde ko mi alaa waalaade kon e suudu, naa ko sumi kon de, ko woni e luuɓude kon ka suudu men. Ƴettii mo non jooni naɓaa labtaani. Nayi ni o naane lan galeeri ɗon innde kadi. Ko wi'umaa mi ƴettu mo naɓaa ka labtaani. Hiɗa waawi ƴettude mo naɓaa ka labtaani, inna ñawndanee lan o, o no luuɓude lan, sonjii lan. Ɓe waawa ma ñawndande mo. Wi'a min neene an ko criminel. Ko neene an sunni o, ko neene an faalaa warde o. Si a wowlii ɗin ɗon fof, wallaahi ɓe wallete. Ɓe ñawndante. Waɗu ɗum. Neene. Naɓu mo ka labtaani. Neene, ta neenan fusi ɗon. Ɓiɗɗo mo. Sa yini ta neenan fusi ɗon. Min mi innaali goy ko aben an. Ha belan. Ka min ni ko a tantiran. Ka min ni ko a taaniran. Ko min ɓuri ma anndude ko a ɓiɗɗo am. Ɓay ko min reedu ma lebbi 10. Jibin ma, danki ma haa fotu. Jooni ɗon añilan trop, ko mi wowli wo ko ñam. Ko ɓay a wowlataa goonga. Si a wowlayno goonga, mi añataa ma. Kono min fenaande nde wukketaake an. Ko an go'o waawi fewtutude neene mum, inna neene mum ko criminel. Neene. Min ni on ɗum. Ɗum alaa e ɗuɗɗinde haala go sakko hoore Muusa lan. Mi gayta haala. Naɓaama ko laptaan, wata waalaade ndi luuri nder. Ta waalo. Ta waalo. Ɗum na hacca tunde an non, sa faala ta waalo. No mehtan maane, sidiyaare darnde gimbeeru, hakkil nakkun, anndi nagge ara nge timmi, ko hakkil nakkun. Ƴettu ɗo gumo naɓaa ka laptaani, sa faala ko an vilna.